baralek gadang di hamparan sawah Solok manuju dari start kito dari balakang kantua balai kota, titik partamo, kemudian titik yang kaduo di Sinapan, muko Pangadilan Nagari Solok, dan titik yang katigo di Kelurahan Anam Suku, tepatnyo di kantua lurah. Nah, nanti kito akan bakumpul di pusat titik kito di Gawan, di balakang SAD. Nah, ini adalah jenis varietas padinya adalah 42. Ini di sini lebih dominan itu padinya Cisokan dan juga Anak Daro. Anak Daro 42. Jadi, mananti lah pai. Ujang marantau lah pai. Tu sanak-sanak kami yang ado di rantau, ha, ko urang kampuang kito sadang malaksanakan kaua batulak bala. Nah, sehingga hama-hama yang ado di hamparan Solok ko pai, sehingga meningkatkan hasil dari pertanian di sawah Solok. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi Rasulillahi ajmain. Allah, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, padi yang ado di kawasan Solok sangat baik sekali. Ha, tapi sungguh demikian, kita juga menjaga hama-hama seperti tikus dan hama lainnya. Nah, seperti yang kita lihat, ini buya kita Jamair Malin Parmato, baliau yang memimpin kaua pado siang hari kini ko. Nah. Nah, ini adalah rombongan satu lagi yang paling ujung. Ibu PPL kito, nan kamiak bana ko ah. Ko nan manih. Luar biasa. Wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allah. Allahumma shalli ala. La ilaha illallah. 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 Allah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, La ilaha illallah. Allah. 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 Apo dak? Mantang dulu, ha? Deh. Lapeh ka situ lu, tarik ka situ lu, tarik ka ujuang lu. Tarik ka ujuang situ lu, Bu, Bu. Lah. Oh, Buya lah dulu. Ah, tarik. Buya, Bu. Iriang Buya, Buya. Iriang Buya, Bu. Iriang Buya. Iriang Buya, Bu. Ya, tahan, ya, ya. Ya, tahan, ya. Up, up, tarik, tarik. Nak, Mak, ko dibaliak ni, jadi duo masuaknyo. Mak, siko ciek, Mak. Taruih, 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 taruih. Iriang Buya, iriang Buya, iriang Buya. Taruih, taruih, taruih situ. Taruih situ, taruih situ, taruih situ. Lanjut, lanjut. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. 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 Nak tibo nilai, baliak mari. Yo, tarik. Yo, beko sabok situ dah. Allah! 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 Oh, makan lai, makan nasi baranjian tigo bungkuih surang. Mari kito basamo-samo minta doa kapado Allah. Mudah-mudahan Allah kabulkan doa kito. Amin. Kalau awak caliak tadi, bagaimana padi manjadi, bumi sanang padi manjadi. Padi adalah marupakan sumber kahidupan kito. Tanpa padi, kito ndak akan bisa barbuat apa-apa. Tu mangko salalu ambo kecekan, makan jan basiso-siso sakato. Amin. Buah-buahan kito samakin manjadi, taranak kito bakambang biak. Kami dari lembaga adat, ambo Ketua LKAM, Ketua Karapatan Adat Lubuk Sekarah, jo Ketua Bundo Kanduang, jo kito nan basamo, tarimo kasih banyak atas partisipasi ibu-ibu sajak mulai dari Kamih. Manjujuang dulang, manjujuang nasi, bajalan dari Pandan ka